Shalom. Selamat pagi, ade-ade. Ya, baku dapa ulang dengan torang Enci dengan Engku. Tapi bedanya, kalau biasa torang baku dapa di sekolah minggu, ini torang ada di rumah masing-masing mungkin, ade-ade. Halo juga kalau misalnya ada dengan mama papa, dengan oma opa yang sama-sama mo ibadah hari ini. Torang sama-sama mo memuji Tuhan. Torang bersyukur karena Tuhan Yesus yang tetap jaga pa torang. Tuhan Yesus yang tetap mengasihi torang. Tuhan Yesus yang tetap kase damai sejahtera, kase sukacita. Semua dari Tuhan Yesus. Mari sekarang torang mo memuji Tuhan. Ci minta samua ade-ade biar di rumah masing-masing boleh mo berdiri. Torang mo menyanyi sama-sama. Torang mo bilang, "I've got peace like a river." Torang dapat damai sejahtera itu dari Tuhan Yesus. Ayo semua berdiri, torang sama-sama mo memuji Tuhan. I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. Torang juga dapat kasih dari Tuhan. I've got love like an ocean, I've got love like an ocean, I've got love like an ocean in my soul. I've got love like an ocean, I've got love like an ocean, I've got love like an ocean in my soul. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain in my soul. I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain in my soul. Ya, torang pe kasih Tuhan tetap kase pa torang, damai sejahtera Tuhan kase pa torang, sukacita torang dapat dari Tuhan. Sekarang mari torang mo mensyukuri itu, torang mo ambe sikap berdoa. Torang mo buka torang pe ibadah pagi hari ini di dalam doa. Semua ambil sikap berdoa. Semua lipa tangan, tutup mata, torang mo bercerita dengan Tuhan Yesus. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih. Terima kasih karena Tuhan tetap mengasihi kami. Terima kasih, walaupun kami anak-anak, kami beribadah di rumah kami masing-masing, tapi kami tahu Tuhan tetap mengasihi kami. Terima kasih, Tuhan Yesus. Tuhan, saat ini kami mau beribadah, kami mau memuliakan nama Tuhan, kami mau memuji Tuhan bersama-sama. Tuhan, Engkau yang mau sertai kami, Engkau yang mau jaga kami, supaya ibadah kami boleh dapat memuliakan nama Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Ini doa kami, ini syukur kami. Semua kami bawa di dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Nah, ade-ade, masih berdiri to samua? Nci tau Nci belum suruh dudu tadi. Ayo, kalau yang masih dudu atau so dudu, so boleh berdiri ulang. Torang mo mensyukuri Tuhan yang kase torang apa? Tangan. Mana itu tangan? Angkat itu tangan. Mana itu kaki? Mana itu kaki? Nah, torang pe tangan, torang pe kaki, torang pake for apa? Memuliakan Tuhan. Jangan pake for beking yang nda bagus. Torang pake untuk memuliakan Tuhan. Karena ingat, walaupun Enci deng Engku nda baku dapa dengan ade-ade, tapi sapa yang ada lia apa yang ade-ade da beking? Ada Tuhan Yesus. Jadi torang pake torang pe tangan, torang pe kaki, torang pe mata, torang pe mulut, semua yang Tuhan berikan pa torang, torang pake dengan hati-hati untuk memuliakan Tuhan. Hati-hati gunakan tanganmu. torang, torang harus beking dan torang harus pakai itu dengan hati-hati. Karena torang beking itu semua harusnya dipakai untuk memuliakan Tuhan. Karena apa? Tuhan yang so kasi pa torang lebe dulu, Tuhan yang so mengasihi pa torang lebe dulu. Jadi torang juga harus mengasihi Tuhan. Mengasihi Tuhan lewat apa? Torang pe, rupa tadi da bilang, torang pe mulut memuliakan Tuhan. Torang pe kata-kata, juga torang pe pikiran, torang harus tunjukkan kalau torang itu sayang pa Tuhan. Torang itu mengasihi Tuhan. I love you, Jesus, deep down in my heart. Semua tepuk tangan, semua pake gerakan, torang menyanyi ini lagu. I love you, Jesus, deep down in my heart. I love you, Jesus, deep down in my heart. Think about deep, deep down, down, deep down in my heart. Talk about deep, deep down, down, deep down in my heart. Sekali lagi torang menyanyi lagu ini. I love you, Jesus, deep down in my heart. I love you, Jesus, deep down in my heart. Think about deep, deep down, down, deep down in my heart. Talk about deep, deep down, down, deep down in my heart. Torang bersyukur untuk semua yang Tuhan berikan untuk torang, termasuk saat ini torang akan mendengarkan firman Tuhan. Tapi sebelum torang dengar firman Tuhan, mari torang siapkan torang pe hati, supaya torang boleh belajar firman Tuhan yang nanti mo tuntun pa torang di torang pe kehidupan. Torang menyanyi lagu yang bilang, "Buah Roh," supaya torang ingat ketika torang so ada firman Tuhan, torang melakukan hal-hal yang menyenangkan hati Tuhan. Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, penguasaan diri. Inilah buah Roh Kudus mengalir dalam hidupku. Ku mau hidup dipimpin Roh Kudus setiap hari. Sekali lagi torang menyanyi lagu ini. Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, penguasaan diri. Inilah buah Roh Kudus mengalir dalam hidupku. Ku mau hidup dipimpin Roh Kudus setiap hari. Inilah buah Roh Kudus mengalir dalam hidupku. Ku mau hidup dipimpin Roh Kudus setiap hari. Sekarang adik-adik boleh duduk. Semua ambil sikap berdoa. Torang akan mendengar cerita firman Tuhan. Mari kita satu dalam doa, kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih. Kami bersyukur kalau hari ini kami masih boleh diberikan kesempatan untuk boleh memuji Tuhan, untuk boleh mendengarkan firman Tuhan. Terima kasih Tuhan, Tuhan begitu baik bagi kami. Ini doa kami, Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Halo ade-ade, apa kabar semua? Ya, engku harap ade-ade sekarang dalam keadaan baik, dalam keadaan sehat bersama mama, papa, opa, oma, dan sus yang ada. Engku senang skali kalo hari ini torang masih boleh beribadah, bertemu di video ini. Nah, kenapa engku senang skali? Karena engku sayang pa ade-ade, karena engku mengasihi ade-ade. Ade-ade mengasihi engku? Nah, ada satu gambar yang engku mo kase tunjung yang menunjukkan tanda kasih sayang. Nah, ini adalah gambar love. Gambar love menunjukkan kasih sayang. Dulu, ada salah satu orang murid Tuhan Yesus yang sangat sayang Tuhan Yesus. Nah, siapakah dia? Nah, ayo sama-sama kita dengarkan cerita firman Tuhan ini. Suatu kali, Tuhan Yesus bersama dengan murid-murid-Nya di tepi pantai Danau Tiberias. Mereka baru saja selesai sarapan, baru saja selesai makan pagi. Nah, sapa di sini yang biasanya makan pagi? Ayo angkat tangan. Nah, kenapa harus makan pagi? Tentunya supaya badan kita sehat dan kuat. Nah, adik-adik, setelah selesai makan pagi di tepi pantai, Tuhan Yesus bertanya kepada Simon Petrus, "Simon, apakah engkau sayang kepada-Ku lebih dari semua orang yang ada di sini?" Jawab Simon, "Benar, Tuhan. Tuhan tahu aku sayang Tuhan." Lalu Tuhan Yesus berkata, "Gembalakanlah domba-domba-Ku." Kemudian Tuhan Yesus bertanya lagi untuk kedua kalinya kepada Simon Petrus, "Simon, apakah engkau sayang kepada-Ku?" Dan Simon Petrus menjawab dengan jawaban yang sama, iya, bahwa dia sayang Tuhan Yesus lebih dari siapa pun. Nah, ade-ade, rupanya Tuhan Yesus belum puas dengan jawaban Simon Petrus. Tuhan Yesus bertanya lagi untuk ketiga kalinya kepada Simon Petrus dengan pertanyaan yang sama. Nah, ade-ade, ketika mendengarkan pertanyaan yang ketiga kalinya, apa yang dirasakan oleh Simon Petrus? Simon tidak marah, tapi Simon sangat sedih. Rasanya mau menangis karena Simon betul-betul sayang pada Tuhan Yesus. Tapi walaupun sedih, Simon Petrus tetap berkata bahwa ia sayang Tuhan Yesus. Simon tetap menunjukkan bahwa dengan segenap hati dia betul-betul sayang pada Tuhan Yesus. Simon Petrus berjanji ikut Tuhan dan sayang Tuhan Yesus. Jadi anak Tuhan, sayang semua orang sampai dia mati. Wah, senangnya jika menjadi anak Tuhan. Petrus yang dulunya menyangkal Tuhan Yesus tiga kali, sekarang disayang Tuhan Yesus tiga kali juga. Akhirnya, Petrus merasa sangat senang. Nah, apakah adik-adik sayang pada Tuhan Yesus seperti Simon Petrus? Nah, jika adik-adik sayang pada Tuhan Yesus lebih dari apa pun yang ada di dunia ini, adik-adik harus bilang bahwa adik-adik mengasihi Tuhan Yesus. Ya, mengasihi Tuhan Yesus. Bukan hanya bilang, bukan hanya lewat kata-kata, tapi juga perbuatan kita. Nah, apa yang harus adik-adik lakukan? Pertama, percaya pada Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, Karena Dia Tuhan yang sudah mati untuk dosa-dosa kita. Untuk dosa-dosa ade-ade, enci engku, mama papa, semua orang. Yang berikut adalah melakukan tugas seperti yang Tuhan Yesus berikan kepada Simon Petrus. Nah, tugas apa itu? Gembalakanlah domba-dombaku. Nah, bagaimana cara adik-adik menggembalakan domba-domba? Adik-adik boleh mengajak teman, mengajak mama, papa, oma, opa, sus yang ada untuk boleh sama-sama beribadah, sama-sama belajar tentang Tuhan Yesus. Nah, dengan begitu, adik-adik sudah menggembalakan domba-dombanya Tuhan. Nah, kenapa sih harus melakukan ini? Karena adik-adik mengasihi Tuhan Yesus. Kenapa adik-adik mengasihi Tuhan Yesus? Karena Tuhan Yesus sudah lebih dulu mengasihi kita. Biarlah kita semua bisa seperti Simon Petrus yang sayang pada Tuhan Yesus. Karena kita tahu Tuhan Yesus sudah lebih dulu sayang kepada kita semua. Ya, ada satu lagu yang aku mau ajak adik-adik untuk menyanyi sama-sama. Yesus Sayang Padaku. Yesus sayang padaku. Yesus sayang padaku. Alkitab mengajarku, walau ku kecil lemah, aku ini milik-Nya. Yesus Tuhanku, sayang padaku. Itu firman-Nya di dalam Alkitab. Mari kita satu di dalam doa. Tuhan Yesus, terima kasih. Kami bersyukur kami punya Tuhan seperti Engkau. Tuhan yang mau mengasihi kami. Begitu juga kami, Tuhan. Kami mau mengasihi Engkau. Karena kami tahu Engkau lebih dulu mengasihi kami. Terima kasih, Tuhan Yesus. Terima kasih. Biarlah bukan cuma kata-kata kami, tapi tindakan kami, Tuhan. Kami mau mengasihi Tuhan Yesus. Terima kasih. Terima kasih. Ini doa kami, ini syukur kami. Di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Nah, ade-ade, torang tadi so dengar kebenaran firman Tuhan, torang so dengar cerita firman Tuhan, torang so tau kalu torang harus hidup mengasihi Tuhan. Skarang, sebelum torang mo mengakhiri torang pe ibadah sekolah minggu pada pagi hari ini, Enci minta torang kembali lagi untuk berdiri. Torang mau belajar untuk menggunakan torang pe hidup, semua yang Tuhan berikan pada torang, torang pakai lagi untuk diberikan pada Tuhan untuk kemuliaan nama Tuhan. Torang pe mata, torang pe tangan, torang pe kaki, torang gunakan untuk kemuliaan Tuhan. This is my eyes, this is my head, I will give it all for you. Tepuk tangan, torang lagi nanti sebentar mo pake depe gerakan, torang mo memuji nama Tuhan. This is my eyes, this is my hand, I will give it all for you. This is my hand, this is my leg, I will use it all for you. I will jump, I will dance, I will smile, I will run. I love you, Jesus, I love you. Sekali lagi torang menyanyi lagu ini. This is my eyes, this is my hand, I will give it all for you. This is my hand, this is my leg, I will use it all for you. I will jump, I will dance, I will smile, I will run. I love you, Jesus, I love you. I will jump, I will dance. I will jump, I will dance, I will smile, I will run. I love you, Jesus, I love you. Sekarang torang akan tutup torang pe ibadah pada pagi hari ini dalam doa. Mari semua kita kembali tunduk dalam doa. Kita berdoa kepada Tuhan. Tuhan Yesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan boleh menuntun ibadah kami pada pagi hari ini. Terima kasih kalau tadi kami boleh memuji Tuhan, kami boleh berdoa bersama, kami juga boleh mendengar firman Tuhan. Biarlah firman Tuhan yang tadi kami dengar boleh tertanam dalam hati dan pikiran kami. Tuhan, saat ini juga kami mau berdoa untuk teman-teman kami yang berhari ulang tahun di sepanjang minggu ini. Tuhan, Engkau yang mau sertai mereka, keberadaan mereka, Engkau yang mau jaga mereka, lindungi mereka, dan biarlah tuntun mereka menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan, sehingga sampai mereka besar nanti, mereka boleh memuliakan nama Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami juga mau berdoa untuk setiap kami. Walaupun kami di rumah kami masing-masing, ajarlah kami Tuhan untuk boleh tetap setia untuk membaca Alkitab, tetap rajin untuk berdoa, dan tetap memuliakan nama Tuhan, menjadi terang di tengah keluarga kami. Terima kasih Tuhan. Ini doa kami, ini syukur kami. Di dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Ya, ibadah hari ini boleh selesai, tapi minggu depan nanti torang mo baku dapa ulang, torang sama-sama boleh mo beribadah memuliakan Tuhan. Tetap sehat di rumah, tetap ingat untuk jaga kesehatan, jangan nakal-nakal, tetap rajin berdoa, rajin baca Alkitab, rajin untuk memuliakan Tuhan, selalu untuk memuliakan Tuhan. Sampai jumpa, shalom ade-ade.